Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä ekrannardan herkezinizi selämneer hem saa ol isteeriz sölemää, ani büünkü günü dä bizimnän birliktä geçirersiniz. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi. Şindi iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza geeri döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim büünkü programamızın musaafirinnän hem temasınnan. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büünkü programamızda musaafir olarak bulunêr bir adam, angısı yıllar boyunca kendi yaşamasını bilimä adadı, ama büün var nicä sölemää, ani Gagauziyada bilim, üüsek bilimin uurunun üstündä bulunêr hem göz altında bu bilimi tutêr. Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Zahariya büün bulunêr musaafir olarak studiyamızda. Sergey Konstantinoviç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş buluştuk. Sergey Konstantinoviç, geçän aftalar Komrat devlet universiteti nışannadı 35-inci yıldönümünü. Biz sizinnän bu programanın çevresindä, bu formatta buluşamadık, onuştan büün derindän dalacez taa bir kerä bu 35 yıllık istoriya yoluna hem, elbetki, açıklayacez bitki aftaların süresindä gerçeklenän proektlär için dä, angıları oldular Komrat devlet universitetindä, deyelim, bu afta hem geçän afta. Gagauziyada yaşamak gün-gündän ilerleer. Olêrlar türlü olaylar, ama şükür Allaha, ani 35 yıl geeri olmuş gözäl bir olay, angısının emişleri mi, berekedi mi büün bütün Gagauziyada, Moldovada hem bütün dünnedä, var nicä sölemää, var. O uzmannar, angıları başardılar bu 35 yılın süresindä Komrat devlet universiteti, onnar büün üüsek uurda temsil ederlär gagauzları hem Gagauziyayı bütün dünnedä. Siz nesoy duygularlan düşündükçä bu iş için, ne duygular içinizdän geçer? İlk defa çok saa olun, Alöna, ani teklif ettiniz büün cümlä kompaniya, Gagauz televizionuna konuşalım bu gözäl bir olay için. 35 yıl dönümü Komrat devlet universitetinin. Bu gözäl bir, diil sade universitet, ama vizit kartası Gagauziyanın. Zerä hepsi insan 90-cı yıllarda, açan başladı bu proţeslär, ani gagauzlar istärdilär kendi dilini, tarihini, kültürünü incelemää, bilmää. Nesoy lääzımdı? Lääzımdı hazırlamaa gençleri, kim bu işlärlän çalışacek daima, sık-sık aaraştıracek bu işleri da üüsek uurda bulunacek. Onun için bir universitet, ani 90-cı yıllarda lääzımdı kurulsun, vardı bu gagauz intellektualları, insannar, angısına dedilär, ani bilim insannar, ani yapalım Komratta bir universitet. Bilerim, ani vardı insan da inanmardı, ani olacek universitet. Onnar da vardı. Ama büün gördük, ani bu uşak duudu. Bu uşak oldu 35 yaşında. Uşak şansora diil, kocaman bir pehlivan. Koca bir akıllı insan gibi oldu, angısı var nicä kendi işlerini, kolaylarını açıklasın. Onun için dä bu programa gözäl, ani ayırdınız, seçtiniz. Ani bu işlerä konuşalım. Bu diil, bilersiniz, ani diil sade Komratın bir olayı, bu bütünnä Gagauziyanın, Moldovanın. Şindi biz bileriz, ani burada 35 yıl geeri insan koydu bir neet. Ani bu universitettä açalım ölä zanaatları, angısına olacek faydalı hem sorumlu bu regiona, bu Gagauziya deyni, bu insannara, kim yaşêêr burada. Sora düşündük, ani bu insannar, kim başaracek bu universiteti, onnarın diplomaları lääzım olsun faydalı hem sorumlu diil sade Gagauziyada, ama Moldovanın içindä. Zamannar gösterdilär, ani bu diplomaları kazandık bizim gençlär, onnar lääzım olsun sorumlu hem varımlı dünnedä dä. Çünkü biz bileriz, ani proţeslär geçerlär, dünnä diişer. Onun için dä gençlerimiz, kim başaracek, lääzım olsun faydalı dünnedä. Da 90-cı yıllarda bizim bir milli kültür fakultemiz o zaman düşündü dä, ani burada hazırlamaa uşak başçasına uzmannarı, okullara, kultura, muzıkada hem başka zanaatlarda. O zaman rejissura da olduydu, gagauz dili, bulgar dili, moldova diliydi ozaman, şindi oldu romen dili. Bunnar hepsicii baalı neyä deyni? Ani bizim eğitim uurunu, kültür uurunu kaldırmaa üüsek uura. Biz bileriz, ani 90-cı yıllara dek, öncä, sovet zamanında çoyu uşaklar kabletmädilär bölä üüsek uurda üüretmeyi. Ama 90-cı yıllarda onnar başladılar burada gelmää, burada üürenmää. İkinci ziraat tarım, demää, fakultemiz, agrar fakultemiz. Burada şarapçılık vardı, veterinari vardı, üzümcülük vardı. Bunnar hepsicii baalı bizim topraklarımıza. Bucak toprakları çok verimli, çok zengin topraklar. Onun için bizim gençlär burada lääzım çalışsınnar, burada kendini bulsunnar faydalı. Üçüncü fakultemiz ekonomi, ekonomika fakultemiz. Büün bilersiniz, 15 şube bankların Moldovanın bulunêr burada, Gagauziyada. Şindi bunnar kim bankacılık, kim muhasebeci, buhalter demää, kim o business administration. Bunnar uşaklar başardıkana çalışêrlar bu bankalarda, ekonomika sektorunda. Da onnar sorumlu var mı? Da dördüncü fakultet, hukuk, yuridik fakulteti. Bu yıllarda, 35 yılın içindä biz gördük, ani herbir fakultettä gençlär, studentlär geldikana üürenmää, onnar başarardılar. Çok az student, angısı braktı da gitti. Başarmadı üürenmesini. Bän sanêrım, ani fayda hem dä niyet nedäydi. Diil sade uşaktan isteer üürenmää, ama anasında da, bobasında da. Çünkü därdi, çocuum, oolum, kızım, üüren burada, da kal da yaşa burada, aylä kur. Onun için önemli bu iş, ani bizim gençlär kim üürendi, başardıkana kaldılar da çalışêrlar burada. Şindi Komrat devlet universiteti. Biz bileriz, ozaman 90-cı yıllarda, 2000 yıllara deyni taa zeedä vardı studentlerimiz. Ozaman biraz başkaydı olaylar. Şindi biz göreriz, ani Moldovada da, bütün dünnedä dä gençlär pek istämeerlär üürenmää, pek istämeerlär, demää, gitmää üüsek uurda kabletmää bu zanaatları. Bu da pek diil kötü. Biz göreriz, ani birkaç universitet kapanêr, birkaç universitet kaybeler. Ama Komrat devlet universiteti gösterdi, ani biz kaybelmeyecez, biz ileri dooru da çalışacez. Çünkü bileriz, ani bizim gençlär başardıkana, onnar sorumlu. Onun için dä diil sade üürederiz, ama çalışêrız onnara iş tä bulmaa. Bu çok önemli. İkinci niyet, ne biz düşüneriz? Şindi 90-cı yıllarda biz çalışardık Moldovadan getirmää buraya üüredicileri, uzmannıkları. Zordu. Yoktu. Şindi biz bileriz, demää, doktor uurunda doçent, profesor yoktular bizimkilerdän. Vardılar, ama az. Biz bileriz, ani 90-cı yıllarda aralık ayında, dekabrdä başladık, ana iki-üç gün gittilär, başladı derslär, yok kim okusun. Onnara okuyardı otets Dmitriy, demää, neysä, religiyanın istoriyasını. Sora baktık, birkaç yabancı dili okudular. Ama yavaş-yavaş gördük, bizä çok yardım etti Kişinövdan profesorlar, angısına gelärdilär da yardım edärdilär. Bän dä tutêrım aklımda, biz gözäl bir niyet aldık. Te o profesorlar, kim gelärdi Kişinövdan, onnarın yanına biz koyardık birkaç kişi gençlerdän bizim, da därdik, 5-10 yıl içindä hazırlanın, onnar olsunnar doktor. Şindi bän sizä söleyecäm, Alöna, ani bizim üüredicilär, angısına çalışêrlar büün Komrat devlet universitetindä, 80-i üzdän, onnar bizim gençlär, kim başardı Komrat devlet universitetini. Bän açıktan seni sölemää, ani bu uşaklar, angısına başardılar Komrat devlet universitetini, kendi doktora uurunu çok korudular, hem dä üüsek uura kaldırdılar, onnar büün çalışêrlar bizdä. Biz göreriz, ani Komrat devlet universiteti bu milli kültura fakultetindän, tarım, ziraat fakultetindän, agrar fakultetindän üzdän üzü iş bulêrlar burada. Hukuk, yuridik hem ekonomika fakultetindän üzdän 80-i iş bulêr. Biz göreriz, ani bu uşaklar kaybelmeerlär, bu uşaklar gitmeerlär buradan. Biz göreriz, ani lääzım onnara yardım etmää. Onun için dä analar da, bobalar da saa olsunnar, ani uşaklarını bizä deerlär, gidin burada yanında Komratta üürenin. Gitmeyin Kişinevä. Şindi biz bileriz, ani gitmää Kişinevä deyni, annêêrım, taa çok para da lääzım ödesinnär. Ama kim biler, uşak kimin gözünün altında bulunêr. Ne zaman inmiş, nereyi gitmiş, ne zaman gelmiş derslerdän, uroklardan, ne zaman kalmış geç. Bunnar hepsi burada biliner. Biz hepsimiz biri-birimizi bileriz. Telefon açtık, dedik, bakın, yok uşuunuz, gelin bakın. Biz utanmêêrız açmaa telefon anaya, bobaya. Neçin biz bileriz, ani bu gençlär herzaman olacek uşak kendi anasına, bobasına. Ama bu taraftan, naşey deyim, bilim uurunda. Bilim uurunda gözäl konferenţiyalar geçireriz, olimpiadalar geçireriz. Biz çalışêrız çok çalışmaa, sık-sık, daima buluşmaa bu büükelçiliklärlän, angısı Moldovada çalışêrlar. Türkiye büükelçiliini, Bulgaristan büükelçiliini, Greţiya büükelçiliini, Romaniya, Amerika, Almaniya. Neçin biz yapêrız bunnarı? Biz Komrat devlet universitetindä açtık gözäl uluslararası merkezleri. İstärdim sölemää, ani hepsini bu sıralanmış büükelçiliklerin merkezleri dä var. Evet, 15 tanä. Bu devletlerin 15 tanä var. Siz gördünüz, ani bu salonda, Dom kulturada, demäk, kultura evindä bulunardı 15 tanä büükelçilik. Onnarın hepsi, bu merkezleri, kultura merkezleri açık bizdä universitettä. Biz onnarlan daima lafederiz, daima çalışêrız barabar. Şindi Poloniyanın, demäk, Polşanın büükelçisinin, elçiliklän biz üç proje açtık. Üç proje başardık. Onnarın parası 50 bin dolar, 50 bin evro açtık. Güneş panellerini koyduk. Bir pınar açtık, kendi suyumuz var. Gözäl bir stadion açtık obşçejitinin yanında, yurtun yanında. Başka Bulgaristan büükelçisinä açtık merkez. Onnar 20 bin evro koydular, orasını açtık. Hem başka-başka. Biz ne çalışêrız yapmaa? Universitet, Komrat devlet universiteti olsun sältän, diil sältän bir bina. Diil sältän, neredä diplom kazanaceklar, onu kabul edeceklär. Ama insan, neredä çok daima lafedecek, çok daima diplomasi politika kuracek. Neçin? Zerä biz bileriz, ani dünnä oldu zor. Şindi biz ne kadar taa açık olacez dünneyä, ne kadar taa açık olacez, açık bu proţeslerä, hem dä ne kadar taa dikkat edecez bu proţeslerä, biz lääzım kuralım, var bir ölä laf, ani мягкую политику, мягкую дипломатию использовать. Çünkü biz baktık, bakın, Kaolda bu universitettä büün topladılar tehnik universitetini. Biz lääzım gösterelim, ani biz gagauzlar burada güçlüyüz. Biz lääzım gösterelim, universitetimiz, bir universitetimiz, onda var hak hazırlamaa, büütmää gençleri, angısına çalışaceklar burada. Biz birinä maana bulmêêrız, biz birinin yolunu geçmeeriz, biz kendi yolumuzdan gideriz. Bizim yolumuz olsun lääzım açık, biz lääzım çok çalışalım. Biz lääzım çalışalım eni programalar açmaa. Bu haves gençlerdä varkana üürenmää, bizim taa sayısı insannarın, gençlerin büüsün lääzım. Çünkü biz bakêrız, bakın, şindi çok universitetlär kapandı, neçin? Zerä yok genç, yok insan. Moldovada biz bileriz, ani var iki problema. Büük problema, bu Gagauziyada problema var. Ne, aylelerdä uşak az. İkinci, insan gider. Nesoy yapalım, ani ikinci problema, ani uşaklar kalsınnar burada. Biz lääzım büün olalım hazır. Eni programalar, kaliteli eğitim olsun, eni gözäl kolaylıkları yapmaa, dersleri, programaları büün çocuklara göstermää. Biz gördük, ani bu kovid zamanında biz çalışardık onlayn. Diildik hazır ilktän. Ama yaşamak gösterdi, ani lääzım hazır olalım bu işlerä. Şindi bizä gözäl var elektron platformalarımız, neredä lekţiyalar, seminarlar, hepsicii orada bulunêr. Genç şindi var nicä uzaktan oraya katılsın, girsin, görsün, da geldiynän seminara hazır olsun bu programa deyni. Bu çok bir kolay. Şindi bibliotekamız var, elektron bibliotekamız. Gençlär istärsä alsınnar, obşçejitiyedä, yurtta çalışsınnar. Şindi bütün universitetin içindä hem obşçejitiyedä, yurtta onnara koyduk ücretsiz, parasız internet. İnternet. Şindi çocukların var, uşakların var kendi telefonu. Telefondan girdi, materialları buldu. Var klaslar kompyuterni, orada istärsä kompyuterni çalışsın ya da kendi noutbukunnan. Hiç bu işä deyni görmez. Sade istä. Onun için dä savaşêrız, çalışêrız. Uşaklar bizim hiç kendini duymasınnar zorlukta. Buna deyni nesoy yapmaa, ani olsun bu proseslär taa ilin, bän sanêrım, hem önemli iş, üüredici lääzım sevsin genci. Lääzım beensin uşaa. Ani açan bu sevgi ne olêr bu işlär, açan sän görersin, ani o uşak isteer üürenmää, onun var havezi, ona lääzım yardımcı olmaa. Kim o istämeer, kim dä olamêêr, yardımcı olmaa ona. Onun için dä bän sanêrım, ani bu proseslär ileri dooru da gidecek. Komrat devlet universiteti var kolayı yaşayacek, var kefi ileri dooru da göstermää eni ambitsioz ideyalar. Onun için dä inşallah bu işleri devam edecez. Saa olun, Sergey Konstantinoviç, sölediniz, ani biz birisinä bakmêêrız, birisinnän kavga etmeeriz, biz kendi yolumuzdan gideriz. Komrat devlet universiteti bu yılların süresindä çetin durdu kendi gagauzluunda. Ne dä olmasa politika tarafından, ekonomika tarafından, dünnä tarafından bilerlär, ani Gagauziyada var bir merkez, neredä gagauz dili yaşêêr hem öter. Hem siz bu yılların süresindä bulunêrsınız o rektorların arasında, kim bunu prinţipial uurunda ilerletti. Universitetä büün girdiynän, seläm verdiynän gagauzça, mutlaka işidersin gagauz sözünü. Ya da girdiynän bilärselär, ani sän gagauzsun hem gagauzça lafedersin, onnar sana seläm rusça vermeerlär, onnar gagauzça sennän lafederlär. Bu yolu, bu prinţipi tutmaa çetin hem bu yoldan gitmää, kendi yolundan gitmää, kendi zenginniklerini, kendi bakışını götürmää bu yoldan zor mu, kolay mı büünkü zamandaş proţesleri esaba alarak Moldovada hem bütün dünnedä? Gagauzluk prinţiplerini isteerim sölemää. Diil kolay. Siz nesoy gerçekleersiniz bunu? Bän sanêrım, ani rektor Komrat devlet universitetindä lääzım kendindän başlasın konuşmaa, lafetsin. Kim dä olacek bendän sora, lääzım bilsin hem lafetsin gagauz dilindä. Neçin? Zerä bu gagauz dili bu regiona, bu avtonomiyaya baalı. Bu bizim resmi, ofiţial dilimiz. İlk gagauz dili, sora devlet dili, sora rus dili. Onun için dä rektor lääzım gözäl örnekleri göstersin. Ani gagauz dilindä lafeder, gagauz dilini sever, hem insan, kim bu dildä lafeder, ona destek verer. Siz dooru sölediniz, ani Komrat devlet universitetindä biz dört dildä gençlerä dersleri vereriz. Çalışêrız, ani dört dildä lafetsinnär. Ama ilk uurda gagauz dilindä. Onun için dä çok saa olsun te üüredicilär, angısına okulda, şkolada onnarı üürederlär. Uşak başçasında. Bizim uşaklar lafederlär. Birkaçı bekim bilmeerkän dili, onnar bekim diil gagauz. Kim var bulgar, kim Ukrainadan bizdä var, başka ülkelerdän, başka devletlerdän. Bunun da hiç kötü tarafı yok. Nedän? Zerä burada gözäl bu merkezleri açtık, var Gagauzda merkezi. Biz çalışêrız, ani onnar ilk kursta, ilk sınıfta, ikincidä dä gagauz dilini okuyêrlar, gagauz dilini üürenerlär. Çıktıykan, bakın, biz bileriz bir iş. Ani bu dildä lafettiykän, sana insan taa açık olêr. Bu dildä lafettiykän sän taa kendi sıcaklıını gösterersin. Senin konuşmannan, kendi üreennän. Onun için dä bän sanêrım, ani gagauz dildä lafetärkän bizä, biz göstereriz, ani biz diil, ani sältim gagauz. Ama biz çalışêrız bu dili ne kadar ona vermää destek. Hem dä neredä gitmesäk, Kişinövda da, herdä bizä sorêrlar: siz gagauzsunuz, lafedersiniz mi gagauzça? Biz, elbetki, bunu lääzım gösterelim örneklär, ani lafederiz, hem dä gagauz dilimizä vereriz diil hak, ama destek tä. Şindi Komrat devlet universiteti çok projeleri var. Biz TÜBİTAKta, Türkiyedä kazandık gagauz dilini ilerlemää deyni. Halk Topluşu, saa olsun, 2018-inci yılda, ozaman Bakannık komiteti dä bu ideyä katıldı, bu ideyä. 2019-uncu yılda 6 milion ley her yıl her veriler para bu kanona. Gagauz dilini ilerlemää, gagauz dilini taa derindän üürenmää. Çünkü geçti 30 yıldan zeedä, Gagauziya avtonom bölgesi var, ama gagauzça bilmeerlär. Onun için bu ayıp bir neet. Lääzım çalışmaa, ani ana dilimizdä lafedelim. İkinci, bakın, bän dä şindi gagauz dilindä lafedärkän, bän okulda, şkolada üürenmedim. Bu dili anamın südünnän kazandım. Ne kadar bilerim, o kadar da lafederim. Ama gençlär, kim geler geerdän, ona taa renkli, taa şıralı, taa gözäl, üüsek literatura uurunda lafederlär. Gözäl peetleri söleerlär, şiirleri annadêrlar. Da bän dä sevinerim, ani benim dä uşaklarım evdä lafederlär çok gözäl gagauz dilindä. Biz diil lääzım utanalım. Diil lääzım utanmaa ana dilimizdän, çünkü ana-bobayı biz bir kerä dä seçmeeriz. Ana-boba Allahtan geler. Bu dil dä bizä geldi Allahtan. Bu da dil Allahtan. Sergey Konstantinoviç, taa bir soruşum var. Mutlaka lääzım onu büün sizä sorayım. Çünkü siz bilersiniz, biz vardır sizinnän bu iş için lafettik. Hem o benim, Alöna Terzinin ya da Gagauziyanın sırada yaşayanı olarak bir can acısı. Komrat devlet universitetindä büün liţenţiat var, magistrlik uuru var. Ama doktorluk uuru için yıllar boyunca gider laf, ama bunun aslısı ya da bir şavkı ölä dä görünmedi 35 yılın süresindä. Büün ne lääzım yapmaa, ani bu gençlär, angıları isteerlär ilerletmää kendi bilgilerini? Lääzım sölemää, ani onnarın sayısı çok diil. Yılda bir-iki peydalanarsaydı islää, 10 yılda beş peydalanarsaydı, o da pek gözäl. Ama genä dä onnarın burada olsun kolaylıı bu işi yapmaa. Doktorlar sölediniz, var mı nesoysa annaşmaklar, nesoysa laflar bu temanın dolayında? Gözäl bir soruş kaldırdınız, Alöna. Bu soruş daima kaldırêrız. Üüsek uurda kaldırêrız. Şindi, ani açmaa bu üçüncü uuru Bolon sistemasında, bu doktora uurunda bizim lääzım kendi olsun kolaylıımız. Ne? Demäk, karar çıkarsın ministerlik, hem dä agentstvo açık, ani biz hazırız bu işä. Şindi herbir uurda lääzım olsun hazır programalar, hem ikinci, doktor sayısı. Biz baktık, ani herbir uurda bizdä yok o kadar insan, angısı hazır büün götürmää gençleri doktor uurunda. Onun için ANAÇEK bizä söleer, siz gösterin bu sizin hazırlıınızı. Şindi, ani durmamaa erindä, biz gördük, ani biz bu gençleri Kişinöva vereriz. Onnar kendileri seçerlär, orada üürenerlär. Büün biz göreriz, ani 1600 talebinin arasında diil kolay ayırmaa, hepsi olsun doktoradan. Elbetki. Şindi 100-dän biri, ikisi gidärsä, istärsä olmaa doktor, bu da islää. Ama 100-dän biri istämäzsä, bu da kötü. Şindi onun için çalışêrız gagauz dilindä doktora açmaa. Çünkü ekonomikada düşüneriz, yuridik tarafında düşüneriz. Ama bizä Kişinöva deer, siz çalışın bu uurda açmaa. Şindi bilersiniz, ani gagauz dilindä doktorumuz çok az. Var nicä bir elindä saymaa, ama onu da var nicä bölmää ikiyä. Kaç kişi kalacek? Şindi bunnarı lääzım, onnara deyni lääzım bu komisyon, angısı sesleyecek onnarı, onnar da lääzım olsunnar gagauz dilindä. Onnar da yok. Şindi biz, vardı bizim bu doktorlarımız, onnar da hepsicii o zaman kendi diplomalarını kazandılar başka devletlerdä. Sora geldilär buraya, onnarı tanıttılar. Biz lääzım bu işi bakalım kompleks uurunda. Biz çalışalım lääzım taa. Ama biz şindi bu kolayları nesoy çözeriz? Biz yapêrız konsorţium. Başka universitetlärlän. Bizim var konsorţiumumuz Moldova devlet universitetindä, Moldova tehnik universitetindä, hem dä pedagogik universitetindä, hem dä ekonomika universitetindä. Onnarlan çalışêrız. Ama sanêrım, ani lääzım düşünmää ölä üüsek uurda, ani taa serbest olalım bu uurda da çalışalım kendimiz hazırlamaa. Onun için dä burada düşüneriz, yardım hem destek kablederiz biraz Türkiyedän, düşüneriz onnarı nesoy yapmaa. bu, demää, toplantıları, hem dä üüsek uurda bu toplantılar, angısına hak vereceklär bu doktorlara. İkinci, bizimkilär çok üürenerlär Bulgaristanda. Orada da kablederlär doktorluunu. Birkaçı öncä üürenärdilär Rusiyada, birkaçı vardı Ukrainada. Biz bu işleri lääzım çalışalım yapmaa evdä, Komrat devlet universitetinin içindä. Ama burada sanêrım, ani bizim kolegalarlan lääzım biz taa biraz çalışalım. Bu iş var ileri dooru, iş var, iş var. Yolunuz açık olsun. Sergey Konstantinoviç, bu afta, bu aftanın sonunda nışannayacez gözäl bir yortu. Halklararası karıların yortusu. Kimsä nışannêêr bu yortuyu, kimsä nışannamêêr, ama istoriyamızda kalmış ölä, ani bu yortuyu karılar bekleerlär. Komrat devlet universitetindä büün ne kadar sayı olarak kaç karı çalışêrlar, hem kolay mı karılara büün Komrat devlet universitetindä çalışmaa? Bän ne sizä doorudan söleyim. Bän sanêrım, ani Gagauziyada karılar, nicä Moldovada, dünnedä, büük ük onnarın üstündä. Biz bileriz, ani aylä onnarın üstündä, işä dä etiştirerlär gitmää, gözäl dä kendini götürmää. Bu nedän bän ölä düşünerim, ani küçüklüümdän anamı tutêrım aklımda. Herzaman çalışkandı, evdä dä, iştä dä, etiştirärdi hererdä. Bizim gagauzkalar bölä. Bän isteerim sölemää, ani bizdä büün üzdän 70-i hepsi karılar. Karılar. Bän dä sanêrım, bu kötü diil. Neçin zerä onnarlan diil kolay, ama diil zor da işlemää. Neçin zerä onnar disţiplinli çok. Bilerlär, ne isteerlär iştän. Adım-adım işi başarêrlar. Biz onnara deyni, onnarı ayırmêêrız. Ani söleyelim, onnar karı, bunnar adam. Çünkü standartlar bir. Ama onnara deyni savaşêrız da bu günnerdä saygı götürmää. Diil zaten bu günnerdä. Çünkü biz duyduk, ani bir erdä varsa bölä kavgalar, soruşlar, çalışêrız biz kalmaa aşaa, adamnar, ani onnarı pek hacılamamaa. Onun için dä isteerim sölemää, ani biz Komrat devlet universitetindä çalışêrız onnara yapmaa bu yardımnarı. Ama kanon da Moldovadan gösterer, ani karılara veriler duudurdıktan uşak 6 yıl, onnar varınca iş onun ardına kalêr. Sora onnara veriler birkaç gün taa zeedä, onnar baksınnar uşaklara, onu, bunu. Biz kendi tarafımızdan herzaman sanêrız bu yardım yapêrız, onnarın herzaman yanındayız. Saa olun, Sergey Konstantinoviç, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän şükür ederim canabinizä, ani büün buldunuz vakıt, geldiniz, te lafettik, açıkladık bu gözäl işleri. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak büün studiyamızda bulundu Komrat devlet universitetinin rektoru Sergey Zahariya. Saygılı dostlar, hepsinizä deerim saa olasınız, ani büün dä bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.